Ripengrang, changsatai rimchaksotai gitalgipa video-na. Ripengrang, da·alde anga ian Singimari Rokkapara fishing competition ong·atenggipa da·o 11 November 2023 tariko fishing competition ong·atna sigipa biapona re·baane ripengrang. Ian niaibo ripengrang. Ian Singimari Rokkapara, ian Rangsapara, cleanest place Rangsapara sepangne ripengrang. Ia da·o attamosa anga sokbaa, dakemna ua sal napangenjok. Ian niaibo ripengrang. Dakemna da·o anga na·simangna iani pokrirangko mesokangtaina changsatai. Ian bon·kamgipa mesokani ong·aigenok. Na·tokrangko on·tisa mesoketna. Na·tokrang iano dana on·tisa dana dongana. Ia dana on·emingna anga na·simangna mesoketna ne ripengrang. Dakemna ian 11 November 2023. Time de 9 bajioni 12 bajiona. Dakemna prize-rangde ian first prize de lak 5 ne ripengrang. First prize lak 5. Dakemna iachi aro consolation-rang donga. Dakemna entry de ian 3000 ripengrang. Dakemna niangaibo na·simang. Na·simang nikangna gita man·aigen. Da·o anga pokriko mesokanggen. Aro bisimang namen rongtalate tariangaha. Pokrirangkode taritaha. Dakemna da·o na·simang nikangna gita man·aigen ripengrang. Pokrirangko rongtalataha. Pokride ian ge·gittam skang na·simangna mesokachim. Pokrirangko uamang ready ka·sotokengaha. Gimikkon ready ka·engjok. Dakemna da·o nikangna gita man·gen. Na·simang niangaibo. Da·o na·simangna na·tokrangko mesokatna. Cha·ani on·emingna. Ia nibo pokri, ian skanggipa pokri ne ripengrang ne. Ia na·simang nikenga. Ian skanggipa pokri. Niaibo. Ia. Iade ong·ja ne ripengrang ne, iakode on·ja. Ua ge·sakoba on·ja. Uade bil, iade Singimari bil. Ian skanggipa pokri. Ia nibo ripengrang. Dakemna ripengrang, ian prize de lak 5, first prize, second prize lak 2.5, third prize lak 1,250. Dakemna entry fees de ian 3000. Dake iachi group A na 20,000 dake sak 10-na, group B na 15,000 dakemna sak 10-na, aro group C na 10,000 dakemna sak 10-na. Dake ripengrang iano contact number on·aha, iano contact number ge·gittam on·aha, ia number-rango na·simang contact ka·na gita man·aigen ripengrang. Dake minggipin iano lucky draw-ko update ka·aha ne ripengrang ne. Iano lucky draw skang on·soachim first prize-ko 80,000-na. Indiba da·ode iano public-ni demand ka·a gita, iano bang·an public-rang demand ka·ahana. Mainanode uno sakgittamsan lucky draw-ko on·achim, first prize, second prize, third prize. Dakeming da·o iano sak 10-na on·skaha ne ripengrang. Ian ticket-ni damde 100, indakemingna prize de first prize 50,000, second prize 30,000, third prize 15,000, fourth prize 10,000. Indake consolation prize-na iano consolation prize-na sakdokna donaha iano 5,000, 5,000 dakemingna ripengrang. Aro iano contact number on·sogiparang donga. Ia contact number ge·gittam on·gipao na·simang call ka·naba, contact ka·na gitaba man·aigen ripengrang. Ia mande sepango dongode ong·a, ong·katja na·tokrang ia nibo. Dakplekenna, ia. Iano rupchanda na·tokkode nikjoa ripengrang. Rupchandakode mangsaba watja. Dakplekenna iade dal·a. Na·tokrangde dal·a dal·akon watane ripengrang ne. Na·simang video-ba niksoaiaha, skang video watgipako niksona gita man·a. Ude dal·ade. Iranga, ia. Mande a·bakjokon re·baja. Niba chi kimongani gimin iade nama. Ia niaibo. Ia, cha·tokenga. Dakemna da·o ua pokri ge·sagipako nina. Gnigipa pokriniko. Aro na·simangna mesokangna joljol mesokangaigen anga. Gnigipa pokriniko. Ian sagipa pokri ne ripengrang. Ian niaibo. Sagipa pokri. Gnigipa pokri. Gnigipa pokriniko mesokatna anga. Gimikkon ready ka·soengjok. Uamang ji mande ji gita ong·a ong·oba kal·akode uamang dontongjoana kal·etaigena. Indake. Ia chi gnigipa pokriniko mesokatna. Ua chi cha·ani on·e ong·na. Ia nibo. Iakoba rongtalataha ia. dake pokride dal·ane ripengrang, ia niaibo. Ia skanggipa pokrikoba nibo, ia gnigipa pokrikoba nibo. Gnigipa pokriba dal·a namen. Gnigipa pokriba dal·a. Aro gittamgipaba dal·a namen. Gittamgipa pokriba. Ian gnigipa pokri. Dakemina iara gittamgipa pokri. Ian niaibo. Ia. Ia cha·tokenga ianoba. Mandena kena namen ia nibo. Mandena kena. Uf, iade dal·a. Ia cha·tokengaha. Iachibak on·kujama? O, dana dongja. Ripengrang cha·engane, na·tokrangde. O, nang·ni muri dongjama? Oi, muri wala. Muri wala. Nang·ni muriko. Pachi. Ai, na uchi on·ahajokba. Iniba cha·enga, ripengrang. Cha·tokenga. Ia nibo. De, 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 nang·ni muriko de on·tisa. Wah, dal·man cha·haming de. Ia muri on·etenga, chingni master. Ei, ga·akanggen. Murimo baksa tongo, mandeba ga·akangjok dongjode. Ia niaibo, cha·engaha boa, iba tokengaha. Iade gittamgipa pokri ne, ripengrang ne. Ia gittamgipa pokri. Ia cha·tokengaha ripengrang. Uf. Ia gittamgipa pokri ne. Niaibo. Riming master, baniko miksongenga? Barigipaniko? Sagipama, gnigipama, gittamgipa? Apsan aia. Na·tokde gimiknan apsan watane, watade. Gimiknan apsan wata na·tokode. Ian gimiknan sualemna dal·a, chona dakemna gimiknan wata aro sualemna. Gipin na·tokde dongja, glass carp, katala, briket dakgiparang dongakona. Alamala. Ineba glass carp-ko bang·e wata aro. Ineba maibarangde dongja, rup chandarangde dongja. Ia niaibo. Pe·ade pe·toge namen. Aio biap dal·mancha ia nibo. Biap dal·mancha. Demna ripengrang na·simang gisik nanggiparang ong·a ong·ode bang·jaha somairangde. Ian da·o mikkang re·baenggipa Sonibaron ong·enga. 11 November 2023. Dakemina na·simang re·baebo, bako ra·ebo, maina lak 5 first prize. Na·simangni namnika gita biaprangko ra·na man·aigen, namen name on·gen. Iano biaprangkode, chel·grikarangkode. Bisingni aganani gita put 1 atarangni gita on·gen ine aganenga, chel·grikanirangkode. Dakemina na·simang re·baemingna jagarangko niaibo. Gittamgipa pokrioma, gnigipa pokrioma, ma sagipa pokrio, na·simang ra·na sika, ra·ebo free ong·e pe·man·gen ripengrang. Dakemina re·baenggipa videorango gipin videorangko niangskana. Dake nisoenggipa sakantiko mitelbea, mitela.